Pamiarsa, majeng angga seniman, kreativitas janten limbak tanpa wates. Nanging ring tengahin pandemi COVID-19, panglimbakang kreativitas para seniman kapialangin, sangkaning kapatutang anut ring protokol kesehatan COVID-19. Kreativitas janten pinaka swagina angga seniman mangda prasida setata nglimbak. Seniman sampun sapatutnyane nglimbakang kawagedanipun malarapan latihan, wiadin suguhan utawi pentas. Nanging ring tengahin pandemi COVID-19, kahanan seniman mawates sangkaning pamargin protokol kesehatan COVID-19. Minakadi ring baga agama, sane ketahnyane anggen genah masesolah, nanging rauh mangkin kawatesin pisan. Janten kahanan inucap mawasana majeng para angga seniman, tios tata mautsaha nincapang potensi antuk mainovasi ring masan pandemi COVID-19. Parindikan inucap kabaosang olih seniman sane taler pinaka akademisi, I Made Suwarta. Dampak dari COVID-19 itu luar biasa di dalam dunia seni, sehingga khusus seni pentas ya, yang biasanya sangat aktif sekali seni pentas di Bali karena berkaitan dengan acara. Suwarta taler ngelingang mangda di sajeroning nincapang kreativitas, para seniman patut setata nganutin protokol kesehatan COVID-19. Nenten wantah seniman, samian krama taler kaaptiang nenten ngluputang protokol kesehatan COVID-19, mangda sida katepasin saking pangalah virus corona. Ekayana, Bali TV.